Ina um ka nam mite jouse ka ngailutna salam kahin bol masa kit e. Tukah la YouTube ma thil kahin upload lou ahilouleh ka thuseina ho namu lou ho chu kahin seitan, hijongleh tunin avel in kasei kit nomin. Hiche ka YouTube channel chu kisuhna neokhat neilou jeh a chu hung khongai kahin, tuni a hi athah batna in upload kit uvin sei kit diu ahin. Comment na a konin jong chun kasim a ahilouleh kavetna hileh hin sei kit un, hin bol kit un, hin lhangsap kit in ti hi atamjo a kon ahi jeh in, kei jong nachung uva kakipah in. Chule hiche viewers ho kiti leh ka thuseina ana ngai jouse hon na ngah lal uvin ahilouleh na ngai nom uvin, na ngah lal uve ti hi kamun ahileh nachung cheh uva kipa thu kahin phongin ahi. Hiche hi kaga deisah khat chu ikithona thei pen uvin hiche hi, keima thuseina ho hi nam miten ajah soh kei ding le ahet soh keina dingin subscribe hi ha bol in bol u hite ti hi kadeisah in, ajeh chu hiche navet, ave jouse hin neihin subscribe peh uvin lang leu chun hiche ikitho theina pen u. Mun tina gasel le jong ngaipon, YouTube chu ahon vai le amu jing thei u ahi jeh in hiche hi hatah in ave jouse in, view hin bol jouse in subscribe bol jeh dingin, nam mite tepna sangpen kahin nei in ahi e. Tuni nikho a hi sei ding tam ha tam jing ahin, hijongleh phat chomcha isei nom aumin, tuni hi Sunday, June date 21 Sunday ahi toh kilhonin phat chomcha isei nomin. Nam sung hi ivetna hileh lungdon aum lheh jing tan, hichan hi ache tan, hi tun hichan akipha tan, tun hiche chu abat nalaiyin, tun hiche chu ache chai tai, tulai tah in hiche um e ti hi ei amupa le ajapa ahepa hin kihe ahin. Nam mite hi atamjo hin nahet lou diu ahin, ajeh chu namu lou, najah lou, nahet lou ahi jeh chun hoilai chan kipha a, ipi vahna, ipi lhung nailouva, hoijeh chu che chai hitam ti chu nahet lou diu ahin. Ahinla eihin akihe soh kei in, hijeh chun tuni nikho in nam mite hin hichan ache tai ti chu ihet lou diu ahi jeh in, alhangpi khat hi sei inomin ahi. YouTube kiti leh tua hi, YouTube masa penpen 2021 kum a kahin upload ho, kahin upload na khun alhangpi a thil hung soh ding hi alhangpi a kicheh chatna kahin sei ahin. Hiche a khun vetsahna chun eihin amon mon a, abeh beh anga ti ding ham, hin kileh lha ahin. Tua hi asel asel a, hiche chu abeh beh anga hung kileh lha jong chu koiman asel sel a khodoh louva um ahi jeh chun eima man kikhodoh kit na, tua hi asel sel a hin kisei a mipi chu hilchetna hung kinei ding nom ahi. Hiche kah a thu kiseidoh ho jong khu, thulhun khat kisei jong khun tamtah tah apoh ahin. Langkhat a seiyin hiche a khun thu jong khu akisei chai jou pon, avel vel in hung kisei tan. Hiche thu khu akisei chai jou pon, hijeh chun, tuni nikho a isei nom chu, inam sung hi tu phat tah hi sei bangin akipanpi to thei pen beihel in i um uve ti a kamu kajah a kaseina pen khu tuhin, hichan khu ahung kipan pan pan dan in aumin, lungdon chu aum lheh jing tan ahi. Tuchan gei le nampin la lungkhel ding hon akhel pouvin, kipa ume. Hiche kah a, ga ti dinga, nam, hiche a viewers hin bol a, ahilouleh ka thusei hin ngai a, pachatna thu hin sei a, kipa thu hin sei ho, nachung cheh uva kipa thu akisei na ahi. Ahinla, hiche a ideisah chu, aja dinga lom, angai dinga lom, ala dinga lom, ajui dinga lom ho hin, ajui lou pau, angai lou pau, ajah lou pau, alah lou pau hi hi e. Tuni nikho a boina pen le lunghan kiti le thil phalou pen ahin ahi, hiche ahin. Hijeh chun, hiche hi kah lah a, viewers ho a konin jong kija thouvin, hiche chu kathot in kasei e ti ho chu kija thou nan. Hijongle ipi bola tuni chan a hi kei koma hi, hiche hi nasei, ahiloule, hiche hi, ahiloule hungin, ahiloule kahung e, kihou hite, ahiloule ipi te ti hi aum thou nai, ahinla hiche ho aum vangin, hiche jong chu mi ga ti dingin, nam lamkai ahiloule alen alal a kingaito ho chu khat jong na upu nai hih uvin ahile lungdon a um lheh jeng tan ahi. Hijeh chun tua jong hi, inam sung ivet na hile, khovei election di ho pou vang, boiya hita hi i um ta, aum jong akihe in. Hiti ho pi hi, ipi mong mong lunggel nanei uva, ipi mong mong ngaito nanei u ham ti hi, kalung adong behseh jeng in ahi. Ajeh chu chulanga kimu hi, akithilmu toh hin, ei hin, ajo a isei, thubul langa isei ma bangin, nangho amu lou, aja lou chun, hoilai chan chi a, hoilai kipha, ipi chu vahna, ipi chu hung lhung ding ham ti nahet lou hijeh chun, nangol um um jeng thei u hi, ei hi, um ji tou ji kihe lou hi, ilunggim mama jeng hi, ahinla nangho pi hin, nangho angsung di seh seh tuni chan in lamkai hon nakivet nalai uvin ahile, lungdon um lheh jeng tan. Hijeh chun, kigel pha uvin. Nakigel phat uva, nakile hei uva lou uva ahile, tol nachot lou hel diu ahi ti hi ahi. Nang MLA hi got, nang lal got ahiloule nang kithupi got, nang nomsa tah a hinkho mang got a hinkho, naga a kigel a napan got chu, kinem hih beh tang. Kasei khu nahe a lou ham YouTube masa a. Na in asong asong a kon nahung kumlhah ding kati khu. Nasuh natah toh nahung kumlhah ding. Napu napa hung kondoh nathinglhang nadal ding kati khu. Chu Pathen kigel tang. Luijat um tah nahi bou chu. Uicha tabang nahi bou chu me. Tuchan a hitabang lunggel nanei nalai u. Khovei thu ding jong boi hih tang. Khovei election ho ding jong boi hih tang um. Ipi katu diu tam ti hi, ipi kati diu tam ti hi gel tang. Nangma hinkho di maimai kigel in lang hiti hin nampi chunga hin kichem hih tang un. Gal le tol a thi meithai chaga nulou palou ho hinkho khu gel tang un. Pap napoh jou mong diu nan. Nangho angsung di seh seh a kigelna a nanghon nanopna pheng a nachon kigot nau chu. Natu niu le. Bible in asei chu. Akipho pho vang a ngong vaiput le pa chu. Hetman lou kah a boldam mo hel a um ding ahi ti hi. Bible a kimu chu, chuchu nachunga hung lhung vah ding ta chu. Tuni nikhon Lamka lang ahin, Kangpokpi lang ahin, hoilang ahin, Chandel lang, hoilang hitale, Kuki MLA kigong jouse hiche a, khovei ti thu a kigong jouse hin, agana kanga nangah diu, nangah lou uva ahile nave uvin. Ken ima bol thei pong kati, ahivang nachung uva thil hung lhung ding ahi. Manthahna ipi nabol doh diu ham kati. Ipi bol doh dinga kinem nalai nahiu ham chu ahi. Hisang chu namite toh hin ipi ti diu tam ti tang un. MLA hi ti chu, MLA hi, Kuki chaten MLA hi dei jong idei uva chu. Hijeh a hi, inam sung hi, gam khat chu, choh boi hi, MLA jeh hi chu. Tuchan a igal le tol hi bang sesuh ta, MLA time kit na dinga kigong a hi bang sesuh kit nalai. Koima chan jong na accept hih beh tau. Koima chan jong chamna thu gasei uvin lang hibang sesen ipi ipi ham gabol jong le chun koima chan ima chan nagel hih beh tau, min alungthim a min kamu chu la. Chu hi bol lou hi thei lou hi, Kuki chate hi ibol teitei diu ahi ti, ati chu. Kati khu la. Ahile kamo asei ham. Acha kathusei ka YouTube masa ho view tang un. Keiya jong ka channel a um chu. Kakoi chu anoi penpen a. Ka channel a um chu. Chu ngai ji leu chun. Thil kitol dan jong heve atau chun. Lungtan umdan tuchan geiya lungkhel gu mong mong talou hila. Hibang seh a kinoh phat a ai khun a. El kile a kisom hin. El kile vang hung kisom nalai de. Chat theilou hila, tua hung chat theilou hiu ta chu. Jou phat le el kile vang hung kisom nalai de chu. Ti behseh na pi hin khoi manu. Lungdon um e nam mite. Lunghei uvin. Tua hi, tuni a hi phat chomcha hiche thu hi kahin sei ahin. Anda, kei jong kakigong tup pon. Kitup sel a, hung kap u, kathusei masa ho kahin vel vet ding, kahin sei ding ahin. Aban ban a kahin sei ding ahin. La tuni nikho a isei nom chu. Ahithei ahile. Nam mite hi, ipi ti diu tam, ipi ibol diu tam, hoilang chu ipi ibol diu ham ti hi. Nagel teitei diu, lamkai kahi ti jousen, nagel teitei diu. Chule, tutu a, kasei nom chu, Sadar Hills lang mite ho. Nangho jong namo ikhat jiuvin khatvei le hoilang lang, Lamka lang ahilouleh tuta tin na ikhat jiuvin. Kasei chule akipanpitu thei pen bihelin Kuki chate chu ium uve. Ken kathusei na jouse ahi ve vo. Kuki bou kasei hi, Kuki jo jong kati lou hi, Kuki jo hin ti ho hi. Kathusei na jouse ahi, jo kapansah kha lou hi kei. Ja ang kaja anom lou hi, Kuki jo, ipi kisei na ham. Kuki bou kahin sei jing hi, social media, ipi ham article thil kajih na ho a jong, Kuki jo ti kha lou kahi. Ajeh chu kana he jong kana he kha pon. Chule kamuna a jong apang pon. Kajahna a hung jao lou jeh chun pan jong kapansah thei pon. Kuki bou kajah jah chu Kuki bou kahin seipeh ahi. Hijeh chun Sadar Hills lang, Sadar Hills lang te ho, Kangpokpi lang te ho, tua hin naboi lheh jing uve. Naboi diu chu kimusa hin, ahinla, YouTube masa hon jong kisei tan ha sei da tau tin. Hiche a naboi diu chu kimu masa ahin. Isei le, nangong navaipoh le va tuni nikho a hi, hichan gei hi nato, hiche sanga khoh a cheh nalai ding chu hi imacha nailou. Ahi chu hiche lang hon, Lamka lang ahilou le Chandel lang hon ipanpi, ipi ham khat thei poi natiuvin. Hiti chun ahilou le cham thu ding po ahilou le gamtin leitin nakhoi leuvin nangma ho macham cham in nampi dong tong un. Nangho. Nam ipi kati diu tam, i kati diu tam, ahilou le iti diu tam, tin sei tong un. Eng ham louvin. Hilanga chu lenggam dan a nomtah a, athuphat lai a, nanopsah lai uva chu hephalou nahi lou vang. Tu naboi phat u hin, naboi phat uva chu ahile chun, hoilang lang gamtin leitin, nangho macham cham chun khoi le hih tong un. Nakhoi sang uva chun, nampi koma chun, melma anga vang kisurrender ding hilou, nampi anga kisurrender ngai. Pathen koma toh kisurrender ngai chu, kakhel tai ti ding chu. Chuteng le, thil chu lampi khat hung um ve ta, Pathen in hin gong ve ta. Tun jong, hilanga chu naboi jeh u chun, gamtin leitin khoi hih tong un. Ahilou le, hiche ahilou le, hiche government koma hiche sei ding, Meitei te koma hiche sei ding, ahilou le, chamna thu sei ding, ti bol hih tong un. Nathina diu bou chu. Nakhoh seh cheh na diu. Chusang chun nanam mite joh toh kihoutoh ding hi gong jo tong un. Hiche kasei thupi pen nom hi, Kangpokpi te mi koma. Hichun ikikah u jong. Bing bat. Abin vanga. Nalung u nahei uva le thil khat hung um thei ding Pathen in akoi chu. Ahivang, hiti ti louvin, Phai lang chu phut phut go hi tang, Imphal lang chu Meitei lah chu phut phut go hi tang, koima chan na ngai do, i ngol dan, i ngol mong mong chu. Naga gal lai a jong, Naga gal kiti le Tangkhul te, Milong te gal lai a jong, 93 lai jong. Chamna kisem jou ve ti ho jou a jong, athi ijat ni um bong. Chamna kiti chu, thil chu akitoh chat lou a le chamna mo um thei lou chu. Tu chung hi kimo cham hi ve ta, ajeh chu leiset gam le go kikhel ding, Kuki lian kitundoh na ding hi jeh a kikhel lou ding chu. Chamna mo um hi ve ta. Chamna um jong le, mipi hetna, government hetna chamna um ding bou chu. Nangho khat le ni chamna gasem in koima na thu le hi ve ta. Na thi na diu le, ma khu bin cheh cheh na ding hi bou chu. Hijeh chun tuni nikho in nam mite jouse hi, avel in, hiche hi na ngai kit u hitin. Chule abana jong, aban ban cha, tupsel a kahin sei ding ahin. Tuni nikho, date June 26, 21, 2026 nikho, Sunday nikho a kahin sei ahin. Hiche hi kahin upload ding ahin. Ana ngaisuh kei u hitin, abana hi, mabana kahin sei peh kit ding ahin. Hiche jouse jong chu, aja ding le angai ding hon, angai diu, aja tei na diuva, ni peh son peh diu, subscribe ho bol uva, share ho ha bol a ibol diu ahi ti hi, ikitho theina pen u ahi ti hi, ka viewers ho koma kangehna nom pen ahi e. Tuni nikho a dingin seithei chomkhat kaga seina hichan chu hihen lang, kei jong kakigong pon. Hichun chopchi neo neo vin kahin sei kha in, hijongle ngaidan nathem u hitin, tuni nikho a dinga iga seithei chan u hichan chu hihen lang. Iseidoh ho hi Pathen in phatthei aboh a, nampi kikhelna le, ahilou le, ahitheina dingin Pathen in eimalsom peh u hen lang. Hiche YouTube hi kana sei jing nan, bazar tabang ahi jeh in thuguh akisei thei poi. Hijeh chun thu themkhat khat kahin sei ji ho hi, iti asei ham, ipi ti lamdol a asei ham, ahilou le iti dan ham. Hiche hi ipi toh akanbeh a, hiche hi ipi toh alahbeh ham, hiche hi ti ngai hi. Pan di dan, lah di dan, pan di, ahilou le bol di dan chu chula kisei thei lou hi ti, avel avel a hiche YouTube a kasei jing jing ahi, hijeh chun thu na ngai teng u le, hiche hi hoilai ipi ti ham ti hi phatah a kholgil dingin, nam mite ho angaidoh jouse ikitem in ahi. Tuni nikho a dingin gasei thei, hichan chu hihen lang. Seikhel seivan um le Pathen in eingaidam uvin tin, seidoh nom hichan chu hitahen o. Kakipah e, nam mite jouse kangailutna salam kahin bol e. Thita.